Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi resepnya itu punya dunia sendiri. Ya, nikmat Allah itu akan cukup semuanya, no. Nikmatnya Allah itu akan cukup semua. Jadi khusus pada Anda dan hubungan Anda sama Allah, sementing kamu punya hubungan sing dadian Allah iku kowe ridho ning Allah ridho ning kowe. Jenenge radhiyallahu anhum wa radu. Jangan hanya Allah yang ridho kowe, tapi kowe gugat Allah, gitu tuh gampang mlebu Ka'bah. Kulo nu sering dipuji banyak orang karena cerita masalah masuk Ka'bah. Masuk Ka'bah sing kondang Ka'bah al-Musyarrafah. Banyak orang-orang kaya yang kemudian sampai usaha apa supaya no menteri, no presiden, no amir haj supaya masuk apa? Tak ceritani, marine kepengen gara-gara iku nak presiden rong teko, iku diresiki ya. Lah sing resiki ya pekerja-pekerja. Jadi ku adile pangeran presiden yo mlebu, pekerja tukang resik-resik yo mlebu. Karek kowe GR koyo presiden apa karo pekerja? Oh pertama kamu. Wah sama Gus. Sampai durungan angen. Lho nak wong cilik ora oleh mlebu ya ben mlebu jek sawangen namanya. Mergo urung diapa pelem. Durungan angen. Iya Gus bener jenengan. Lho aku kiai wis suwi warai. Itu satu, itu jawaban sosiologis ya, jawaban model hukum sosial biasa. Tapi saya pastikan jawaban saya itu benar. Saya bukan karena sombong, saya pastikan jawaban saya itu benar. Ini ada di kitabnya Sayyid Muhammad, judulnya itu Fi Rihabillahil Haram. Ya Fi Rihabi Baitillahil Haram. Ya Fi Rihabi, aku yakin kira dia kitab. Cara Zila ya iso maca. Mboten suudon, soalnya yakin nih. Nah, wis ra duwe ra iso. Cara kula nek iso maca ra duwe, dadi nek ada alasan kenapa ora maca, ra duwe. Lah nek duwe, sibuk Gus. Ya ana sing iso maca, tapi ra maca. Mergo ora ono pesenan. Kadang ana kiai macane benda apa? Pesenan. Repot. Ya ora ono job ya. Iki kadang iki ora cocok. Donga sing ora penting-penting hafal. Mosok muter Ka'bah lho Gus ping 7. Donga taufah ula ana taufah sanyan. Tiap muter itu kan masa aku kitab-kitab dhisik ora se apa? Pekerjaan. Pancen kula aku jare wong akeh kiai alim ora roh kok. Itu. Tiap taufah itu kondak jule apa? Terus khutbah nikah. Aku jarang ngakeh kayak kondang kon wapal sing aneh-aneh ku yo wapal fase ta. Payu kula maca sithik. Waduh repot tenan. Di kitab Siri Habibatil Haram itu Sayyid Muhammad cerita dan ini sahih. Nabi ketika Fatu Mekah corong Jawa itu kaul, ngerti kaul. Kan lama enggak boleh ke Mekah karena Mekah lama dikuasai Abu Jahal CS. Ngegeng ning pundi? Mekah ning Ka'bah ning. Ya sing tau ngegeng ning Ka'bah orang Islam to Abu Jahal bulan lama ngegeng teng pundi? Ka'bah. Mboten motor. Ada dadi geng motor. Walhasil suatu saat kan ada futuhat, ada Fatu Mekah kan dikuasai Kanjeng kuasai wong apik-apik. Tapi corong Jawa iku kaul. Kepengen sholat di dalam hasil di derekno Bilal sholat di dalam Ka'bah. Kenangannya Sayyidah Aisyah ini valid, data ini valid. Nabi itu keluar dari kemah kami kan, ya mulai dulu kalau merantau itu kan punya rumah-rumah apa, khimah gitu. Ngerti khimah gitu, khimah pramuka, kemah cara bahasa khimah, cara khimah. Kan bahasa Jawa kayak sing bahasa Arab mau jadi gaweane Wali Songo. Rakyat jadi rakyat, majelis MPR, permusyawaratan, sawarah mufakat dari kata muafakoh ya. Agak lah sing bahasa Arab gak jarak ke wakil. Nah terus Nabi itu ketika keluar dari khimah saya, qoriral aini, thayyiban nafsi qoriral aini, wajahnya teduh indah, matanya juga indah, kelihatan bahagia. Ketika pulang, kata Sayyidah Aisyah, wajah tuh hazin, beliau kelihatan susah hazinan nafsi, soalnya nggak nyaman. Ini valid, saya hafal teksnya hadis di bab Dewi Nabi. Saya tadi itu masuk Ka'bah. Ini terutama sing ditetir gak mlebu Ka'bah. Tak wari hadis sing dadekno kowe tok
Ya iku ora mlebu Ka'bah. Top lah kan gak tukang resiki berarti kan. Ya, wa wadittu anni lam akun fa'altu. Tadi saya masuk Ka'bah. Wa wadittu anni lam akun fa'altu dan saya suka andekan ditakdir gak masuk. Inni akhafu an at'abtu ummati min ba'di. Saya takut kalau aturan seperti ini memberatkan umatku. Itu hadis ini barokah sekali, sebarokah-barokahnya. Andai kan Nabi tidak mengklarifikasi, cara model DPR ketua partai itu, jadi sidik kan klarifikasi. Andai kan Nabi tidak mengklarifikasi, maka dikira keutamaan tawaf atau haji atau umroh itu masuk kayak apa kreditnya Mekah dan kayak apa perbisnisan masuk Ka'bah. Hajar Aswad yang ngelahirno duit 1,5 juta. Tak umroh ikut nyium pakai apa nyium terusane piye wani piro ya Allah aku kiai ditawani lah anak modele nak kiai digratisi gayane tapi ngajak jamaah Gus padha itu endos yes ya tidak kerja sama rumangsane kiai latihan wis lu ngono mulai tengah omah. Ini ikut paket nyium Hajar Aswad apa ndak? Lah nak nyium piye? Mata pikir nyium ya sunat ora terusane. Lagi desa kan lugu ya. Nak nyium rak sunat kok sunat. Iku ora bakal sunat. Enggak biaya itu. Lha iku nak bayar tenan juga presiden. Kuwawal yo. Yo kok penak terus iso ngambung. Tapi korban persikutane yo repot. Ya berkahnya Nabi klarifikasi tadi, terus Nabi ngendikan saya itu tadi masuk Ka'bah dan saya berharap itu gak pernah terjadi karena takut itu menjadi sunnah yang memberatkan umat. Kayak apa kita punya Nabi yang segala pilihan ibadahnya itu menuruti mayoritas. Ngene wong rasa khusyuk nemen-nemen selain rabakat terus ora usah. Selain itu aku ya isin, misalnya kalau khusyuk di bang aku kan ya isin. Kosok dia ini kalah khusyuk. Lucu toh. Misalnya aku rene terus sadar dia sulitan swan was. Terus sholat sunat qofiyat, bariku wiridan. Terus rawang itu merem-merem karena aku kan ya terus isin, weh masa kalah khusyuk sampai sadar kan ya isin. Iya tadi bisa lah, misalnya ini Hamdani terus di sini astagfirullah, terus kalau tasbih terus rodonya muni naudzubillah. Dia boleh rati seneng idonya tenan. Oke, re tenan akhirnya mas. Ya ada lagi contoh lagi perilaku yang orang sepakat baik, tapi Nabi tetap nyuwun sewu harus meninggalkan dalam banyak hal. Kamu kalau ketemu orang yang Anda hormati atau Anda sayangin, ketemu kan yuisin orang sikatan. Lagi barmangan pete, barmangan jengkol kan. Normalnya sikatan itu wajib kalau mau sholat. Karena kita keseharian kita mau ketemu orang yang kita hormati atau kita sayangi saja pakai sikat. Masa mau sowan Allah yaitu sholat tidak sikatan. Nabi itu unik dalam mengelola antara etika dan hukum, ilzam, hukum wajib. Soalnya Nabi itu memang unik ngelola etika dan ngelola hukum wajib. Akhirnya ngendikannya ngeten, laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Ya tak hadis laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Andai kan tidak mempertimbangkan itu memberatkan umatku, maka normalnya siwakan itu wajib. Dan inda kulli sholatin setiap Nabi kan verso umatnya sing kok kowe mau warung mau mangan mau cemos mangan tahu isi, lombok entek telu, pas lombok larang sampai bakule sambat, tahu isi tok lombok 10. Bariku ana adat, rokokan, bareng komat langsung bir. Coba kayak apa mangkelnya malaikat tuh? Gak ditulis ganjaran maca kalimah thayyibah, ditulis ambu, rokok, jengkol, utangan bisa. Nah, normalnya itu kan wajib siwakan itu, tapi kalau diwajibkan itu
Akhirnya ono wong marung, ono komat malah melayu mulai kan. Kan malah aneh secara pemandangan kan aneh. Kayak marung ngarepe menara, bareng Allahu Akbar malah melayu mulai golek sikatan. Cara pengamat malaikat sing ning langit, piye jahitan bae. Ya komat kok malah melayu mulai. Sing malaikat sing percaya kowe apian, sing husnudzon, niate apik, siwakan. Dari malaikat sing terpelajar. Nah niat apik mulai mau kena no. Ngono kan ngel-ngel malaikat kan. Ini kan ribet. Lagi-lagi hebatnya Kanjeng Nabi dikelola sedemikian rupa dengan redaksi laula an asyukko ala. Andekan tidak memberatkan umat. Artinya gini, orang tuh pasti tahu kalau inginnya Nabi itu semua orang tuh sikatan dulu kalau mau sholat. Karena itu etika. Tapi kalau itu diwajibkan, nak ana komat terus kaya opo? Pelariane wong-wong itu sing lali sikate sing ruwet, nak sing dhuwit terus tuku ning Indomaret sik utawa ning Alfamart utawa ning toko koperasi pondok. Nak sing ra kecekel terus kayu-kayu jaranan tinggo. Nang cara fikih fikul khosine nangger kasar ya sah. Terus grendo. Kan repot, no? Repot. Ya, ada lagi sholat isya. Mbak, ben sampean ngerti nak di guru rasalah masalah. Mboten kula mboten ate pamer, ben urip ono aturan to mulang ya alim waras ikhlas. Ora iso ngaji mulange tenanan, akhirnya kacone tenanan. Kula nak mulang tenanan terus gunane apa tenanan ora iso terus gunane apa kan malah parah. Aku nak ora iso ora pati tenanan dadi kok lucu tenanan kok bangga wong kliru kok. Bugale nyupir ra iso banter. Ora iso aja banter wah aneh. Kula nate diamuk. Justru kalau ra iso tenanan itu tugale kira iso nyupir bantere tenanan. Ora tau bisnis kok mergawe tenanan goblok ora aku. Duitmu akeh ra iso mergawe mancing ae masa. Organ tenanan malah buantut lho. Wong karuan rapati iso kok. Tenanan. Tak dodono neh contoh sholat isya. Normalnya sholat isya itu ndak jam 7, setengah 4 atau jam 3. Karena ini kombinasi terbaik. Buatan sing jauh buatan kulo Kanjeng Nabi. Nabi kan ngendikan yanzilu rabbuna kulailalatin idayabqa sulusul lailil akhir. Allah itu turun dan paling mustajab adalah waktu ketika sepertiga akhir. Ya sepertiga. Kita sholat itu kan ingin diterima Allah dan diapresiasi Allah. Tentu nyari waktu paling afdol. Tapi lagi-lagi Nabi membatalkan itu. Laula an asyukko. Andai kan tidak memberatkan umatku, sholat isya ya jam seperti ini. Nabi suatu saat pernah sholat, benar-benar tinggal sulusul lailin akhir. Lagi-lagi ya tidak jadi. Yang populer ya jam itu. Mereka terus, ayo isya sik, ben ngopine ayam. Isya demi ngopi yuk. Nah ngopi sih lumayan. Ayo setak. Isya sik lah, ben sekake suwi. Loh, kadang ini ngaku dewe-dewe itu. Nah, makanya dibutuhkan orang alim sing mengawal nopo Islam. Kersane Islam itu tidak terlalu sepaneng, tidak terlalu nopo. Padahal jelas, cara kombinasi ideal itu jelas. Waktu jam 3:30, jam 3:30 itu kan waktu ideal. Orang tidak bising, nopo. Cara pikiran harus mandek, tenang. Dan ada beberapa teks yang menunjukkan waktu itu paling ideal. Saya beri contoh ya, Nabi Yakub itu kan punya anak macam-macam, sungguh kan kata. Nabi Yakub kan bapaknya Nabi Yusuf. Beberapa saudaranya itu kelirune dulure Nabi Yusuf, kasut kok dibuktekno. Nabi Yusuf tuh disayang banget sampai bapaknya, dulur-dulure kasut. Sajane kasut tok gak masalah, kelirune itu nyemplungno sumur lho. Sajane penggermengannya itu dimaklumi. Germeng tok. Piye? Bab abah itu paling disayang kok. Yusuf kok ngene-ngene iki gak anake. Apa cek maklumi gremang-gremang. Ya barang terus jegremeng tok cemplung-cemplung sumur ta. Lah iku mulai pangeran duka. Iya kasut kok dibuktekno. Kasut itu gremeng tok ae kasut kok. Wes, lha kan ya dosa gedhe to wong Nabi Yusuf calon nabi dicemplungno.
Untung Nabi ono sing malaikat Jibril tertarik nulung. Misalnya ra Nabi ya tuntas. Maksudnya kan Nabi sing manitiani kan kathah sing peduli kan. Kowe lah iso wae tapi ya ora Nabi itu tuh. Mergo ora ono kepen nyemplung nggo apa ora kagak. Ini cerita tentang kitab-kitab Jalalain di beberapa tafsir. Ketika anaknya tobat, ya anak-anak Nabi Yakub yang salah tadi tobat. Kan beliau-beliau ini ngendikan, ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khotin. Ya niki kalian ngelatihan sing apal-apal kan apa? Qalu ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khotin. Bapak kami, kita ini istighfarkan ke Allah. Karena kita ini orang-orang yang salah. Siapa Nabi Yakub lucu jawab Nabi. Mungkin cara saat ini mereka matur itu asar atau maghrib atau isya awal. Jawab Nabi Yakub saufa, bukan saat. Saufa astaghfiru lakum. Saufa, ngerti apa? Ya com engkok. Saufa itu engkok yang agak panjang apa? Ya com engkok. Itu artinya apa? Momentum itu penting. Harusnya Nabi Yakub kan langsung seketika madem ngulon apa? Istighfar. Tapi ngendikan apa? Saufa astaghfirullakum. Itu hampir di semua tafsir itu intidzoron lisaatil ijabah. Intidzoron lisaatil ijabah. Karena Nabi Yakub ingin saat istighfar benar-benar nunggu waktu sing. Intinya terus secara Jawa sing kok wae lah jam 3:30, jam 3 sing waktu napa? Jam. Intinya kan betapa waktu itu penting kan, no? Terus ketiga ayat yang lebih sorry lagi wabil ashari hum yastaghfirun apa? Wabil ashari hum yastaghfirun. Ketika Allah cerita orang baik itu apa? Orang baik adalah orang ketika waktu sahur tapi kebaikannya ini tetap mau nuruti ideal. Nah, misalnya kayak kiai di order istighosa 3:04 yo akhirnya ya karya orderan ya 3:08 yo diangkat no. Diangkat no. Baris ngordere baris kok. Kayak misalnya jadi kiai soleh doa mustajab, resep 3:30 orang harus ngundang. Atau orang mandilah bar maghrib. Dan kita kok, si bar maghrib mandi gue. Pangeran kuoso ya mandi rapopo tuh, kasut temen. Pangeran kuoso gak mandi no bar maghrib. Kuoso ya wes iku air rasa. Ngenteni biro? Apa? Sangu 20.000 tangis 3:04. Ngel-ngel wong. Gak sumbo toh. Ya itu Islam. Nabi itu hebatnya gitu. Kebutuhan orang ngakui Allah itu disamakan dengan watak manusia. Keremangan ya ibadah, nikah ya ibadah. Semua kebaikan yang jadi hukum sosial itu dianggap ibadah. Yang disebut wa'mur bil urfi napa wa'mur. Kowe nglakoni apa sing umume wong. Umume wong nek ketemu wong senyum kan seneng. Lho senyummu yo ibadah. Kowe opo enake Islam? Senyum kowe guyu. Aja terjemah menginge senyum ngawur. Senyum. Neraka sing ngono kondange pemadame mok senyum. Lha niku hadis kok ben tegan. Ittaqun nar walau bisyikki tamra. Nak ra iso bi kalimatin thayyibah. Nak ra iso bit tabassum. Lawanlah neraka kowe iku sedekah. Senajan to sak kurma. Nak ra iso yo senyum. Kayak apa sih? Ya tapi misalnya ketemu wong sing beda senyum ya abot tenan ya. Gue seneng wong terus dirabi wong ketemu wong iku senyum perjuangan tenan. Gue nyalono lurah. Gak dadi entek akeh ketemu wong sing ra milih kowe. Nah, delok ngono ya senyum ibadah tenan, perjuangan. Ah ketemu padha nganggure gampang. Bebal. Ya jadi eling-eling ya, jadi hadis itu 2, Quran ya sama 2. Pokoknya kulon titani. 1 adalah ideal fikih, 2 disesuaikan dengan jibilah napa? Basari. Karena kalau enggak disesuaikan nanti repot. Kita melakukannya napa? Repot. Ngomong terus no. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malik an Ibnu Syihab an Atha bin Yazid al-Laitsi an Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullah qala la yakhilu lil muslimin ayasyura akhahu fawqa salasati ayyam. Ngeneng kancane sak ndure 3 dina itu haram. Ya kecuali ada sebab. Ada sebab misalnya yang masyhur itu orang yang terlambat dari perang Tabuk
itu nyatanya ambek Nabi dineng tuh hampir 40 hari. Kila sampai 50 hari. Berarti ada kasus tertentu, Nyatanya Nabi pernah ngeneng sahabat itu sampai di atas 40 hari. Ya karena memang ya kayak kiai-kiai nak ngeneng santrine sing bulet kadang sampai berbulan-bulan itu ndak apa-apa. Kayak kowe dineng bojomu, nah kowe ngeneng rawani kan. Itu sunat itu. Rai-rai ini gak dineng bojone dia berke nara sekak mancing gak sekak. Warang dineng ya wis. Terus jadi anak baik. Yal takiani ketemu sapa wong loro. Fayuk ridu mongko mengo sapa hada iki, wayuk ridu lan mengo sapa hada iki. Ketika saling melengos, saling mengo. Sing apik sapa wa khairuhum. Ati api-api wong loro iki wa alladzi wong yabda'u kang ngawiti sapa man bisalami klan salam. Salam wis pokoke sing paling apik sing ngawiti ngajak damai. Napa sing ngawiti ngajak cek kowe muni assalamualaikum, cek ayo ngopi bareng ngono. Kowe butuh nyali lho. Kowe wong sing ra cocok. Ayo ngopi bareng tak traktir, kondang tenan lho. Pas gak nyalek lho ya, maksudnya normal lho ya. Ya ora ape utang duit. Tapi saiki cara jujuk apik sudan ya wong. Sudan ya. Ketok itu tenan ya. Tumben berakhlak. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Abu Bakar bin Abi Syaiba wa Harb qalu hadatsana Sunan wa hadatsana Harb akhbarana Mabin akhbarani Yunus wa hadatsana Haji bin Wa hadatsana Muhammad Arab ani Zubaidi wa hadatsana Ishaq bin Ibrahim. Ini bagi ilmu hadis itu penting ya. Kalau rawinya banyak berarti yablu hadal hadis hadat tawatur. Jadi di ilmu hadis rungokno. Apapun hebatnya Mbah Mun misalnya Mbah Arwani misalnya atau Raden Asnawi. Orang-orang ini hebat. Problemnya misalnya rawinya mau musaddad tok. Raine niki wong ngandel kan yo berat. Torofik to, Arif to, kan wong ngandel kan butuh khusnudzon. Khusnudzon itu butuh nyali. Tapi nak sing ngomong wong akeh, napa? Ini hadis diriwayatkan ini jumlahnya besar. Oh, gak mungkin nambah doni karena yang ngecek. Nah, makanya Imam Muslim tuh kepengen hadis baik ini tuh rawinya, riwayatnya tidak sama lah peristiwa di Jakarta. Kalau semua TV memberitakan kan kita nyaman bahwa itu pasti nyata. Tidak berita nih medsos, kan kamu tidak yakin kan itu sepihak miliknya IG siapa kan mesti sepihak. Tapi kalau semuanya memberitakan kan lebih nyaman untuk percaya tuh lebih. Makanya kadang-kadang sing ahli hadis utah kok hadisnya podo kok dibaleni orang ngono bocah atau ngaji hadis kok kecangkeman. Ya ono wong takok ngono kuwi ono. Hadisnya sama kok diulang. Ngkolang iku. Ora rodur ora usah ngomong. Jadi ada kepastian kalau perawi ayatnya ini sehingga ada kepastian ini atas ngaji kula teng menara justru Nabi ngendikane alal mimbar itu bukti otoritatif kalau ngendikan di mimbar kan saksinya. Makanya hadis almarhum aman ahabba modal seneng itu mutawatir. Dene wong desa lucu, kadang wong desa penting. Kabeh hadis top-top baru kaya wong ra adab, tapi aja tiru lho. Yo kabeh hadis top baru kaya ora duwe adab. Wong gak duwe etika kan gak beban. Nabi khutbah Jumat. Khutbah kan ngelingno akhirat ngene-ngene. Lah dekne ku sing dilingi wis wedhuse mati, sapine mati wis. Seramutu tenan wong desa iki. Nabi yo jaman khutbah weli halakatil mawasi. Ini kewan-kewan do mati. Halakatis zuru tanduran mati kabeh mergo panas. Banter akhirat tuh mengkel lah. Sementing niki udan riyen. Menawa dugaan dulu Nabi ku rada mangkel tapi Nabi mangkel kan gak oleh. Gak mangkel iki mangkel no. Ya Nabi ku ora oleh mangkel, tapi piye perilaku ngene iki? Mangkel no. Kok ngaji ra paham guyu kan mangkel no. Tapi kok gak sama. Pas zaman akhir kan dinikmati wae no. Akhirnya Nabi ku donga. Tetap madhep ngetan Mas cara Jawa berarti tetap mustadbiral kiblat. Makanya Imam Bukhari ngebabkan itu 2 kali, 1 di bab istisqa, 2 di bab doa. Bab doa mustadbiral kiblat. Jadi ada bab di bab doa itu Imam Bukhari ngebabkan bab doa mustadbiral kiblat karena Nabi saat itu tetap madhep membelakangi kiblat. Nabi donga langsung udan terus. Saiki kewan iku mati tapi mergo banjir.
Wong niku montalane nglabrak nek. Dasar wong Bedui. Nabi, kok kula ngengken donga iku ben urip. Saiki ora mati perkara kehausan, mati mergo banjir. Lereni Nabi banjir iki lereni. Dadine Nabi cara gak Nabi ngomong iki. Terus Nabi donga Allahumma hawalena wala alina Allahumma ala dzira wal akam wa budunil audi. Mau kiai dadi kowe ora usah iri mbak aku kan wis. Maksud kula ben kiai udah niru kula profesional mesti nek semulang iki yo tenanan. Aja ilmu ayat wis wengi ra barbar. Sesuk didol meneh. Wah, sayang tuh ya akeh. Ya ora apa-apa sing pengenan sugih. Ora apa aku ora kasut iki kok kasut kok. Cuma ngelingno yo nemen-nemen maksudnya urip. Nah, tapi baru kayak wong Bedui iki ketok mukjizati Rasulullah betapa alam itu ikut sing didhawono Kanjeng. Dadi pas iku panas banter. Malaikat bagian protap udan kan yo ora wayahe. Terus yo rapat sih iki yo ora wayahe. Kan yo ono kan cara falak kan ono Rabi, Kharif, Awalus Sawaf, Awalus Sita iki wayahe sumbu sarata napa jadi dalwi kan yo ono aturane kan. Tapi ku ditabrak kan terus aturane kan ono malaikat protape kan ono. Udan kudu wayahe iki, udan kudu wayahe iki. Terus ono pengecualian, kecuali sing memohon kekasihku. Iku ditabrak kabeh aturan iku. Tak penting. Wes Nabi sing ngendikan ya. Wes langsung udan. Wong Bedui iki dimangkeli wong akeh, mergo ora sopan wong khotbah kok disela. Tapi kabeh bab mukjizat, bab tope Kanjeng Nabi barokah wong Bedui. Lah nek ketemu dijenggungi mbek sahabat, gara-gara kowe ketok keramate Nabi, tapi oleh ora diadab. Jadi dijenggung mergo ora diadab, tapi didukung mergo iku ketok anak Nabi ku kondang tenan. Lha iku Nabi ndonga orang berjumatan wong jare pengenangane sahabat iki makanya ini cerita mutawatir iki masih cerita. Aku Jumatan ora ana gusatan, ora ana titik. Apa jenenge? Mendung gak ana. Bareng Nabi ndonga langsung mendung protak kabeh udan terus. Ya misalnya dikai cerita-cerita kan yo ora ngergani Nabi, masa Nabi sing ndonga kok grimes. Bangunnya Kiai RT apa bener? Yo kan malaikat lah kan yo standar kan. Mosok Nabi kok dituruti. Dadi kok ketok Allah nek ngersakno kabeh barokah wong ra sopan tapi akhirnya. Dan itu mutawatir karena depan. Kedua masalah almar'u ma'aman ahabba. Ada orang desa dinasihati Nabi pas khutbah ngomong. Nabi, jenengan mau cerita napa? Kiamat. Fawwah ma'atatullah kabira salatin wala siyamin. Kiamat Nabi. Wah, repot lah kula. Kula salat kula pas-pasan, ibadah kula pas-pasan terus piye aja. Bareng muni terus piye dia ngomong-ngomong dhewe. Terus diterusno walakin uhibbuka ya. Tapi kula seneng jenengan. Nabi ngendikan maksud almar'u ma'aman ahabba. Terus diapalo wong-wong sing ra jelas-jelas kowe. Senengane sing apal aku ra iso ngibadah koyo kiai iki, tapi aku seneng. Aku ra iso ngalim koyo iki, tapi aku semua modal-modal itu hadis itu mutawatir. Almar'u ma'aman ahabba. Sebagian riwayat anta ma'aman babta. Sahabat sing mau dulu mengkabeh perkara cara sopan. Dewi Anas bin Malik candaleme Nabi. Sahabat tidak pernah segembira itu. Kayak gembiranya mendengar Nabi Dawo almar'u ma'aman ahabba. Karena kita semua tahu ngamal kita tidak akan kayak Rasulullah. Ngamal kita tidak akan kayak orang-orang akabiri sahabat. Tapi kita masih bisa mencintai. Gitu, misalnya sampean ngapal Al-Quran kok Mbak Arwani siapa kan yura iso. Nak kon seneng kan gampang. Seneng ziarah masang fotonya kan gampang. Ya misalnya kayak kon ngalim kok Raden Asnawi terus ngorek Bukhari terus kan yura iso. Cangelan kan? Mendingan vale teko sanggus 10.000 terus tuku cilok mangan ambek ngelamun. Anis kepenak. Seneng Basim kayak ngalim Basim kan ra iso. Sangu 100.000 tuku kaos apa? Basim. Teko ning hall terus tulisi NU ala Basim. Wah, ya NU kan yo garisnya akeh apa?
Lah ya kan wis pengen apa? Ya duit 100.000 wis. Si pemahaman apa? Piro kaos saiki piro sing? Piro Mas? Tek. Piro? Piro begini, kaos. Sing didol ning pasar-pasar aja ning mall sing ono gambare. Piro ini? Gak 100.000 untuk telu. Lah ya timbang ke ngalim koyo Basim kan kangenan. Nak ana acara teko tuku. Oh, susane NO ala Basim. Mosok nak ke ono NO asli. Tapi nek iku rada dosa mergo nyindir wong akeh. Memangnya sing saiki asli kan banyak. Gak usah ngono. Itu banyak pihak yang tersinggung. Ya ono sing kopi ngono ya ono. Aku mau NU Gus, NU ala Basim ngono ya ono. Ngono niku kiai wis pengalaman. Ngomong niku ya apik tapi banyak yang wis gambare Basim tulisi pendiri NU. Ojo gambar dhewe. Nah, Nabi terus ngendikan almaru ma'aman ahabba sebagai riwayat anta ma'aman ahabba. Itu fama farihu fil Islam farohahum bihadil hadis Dawi Anas. Mereka tidak pernah segembira itu kayak gembiranya dengan hadis. Karena mereka ngerti nggak bisa hebat kayak Rasulullah, nggak bisa hebat kayak Abu Bakar, tapi modal apa? Semangat. Ya contoh gampang di Indonesia. Uang mau coba manakib kan roh tirakatis Abdul Qadir Jalani, daimul wudu, batal wudu. Sholat subuh nganggo wudu nih, isya, ngoco mangan ayam. Mulai ya turu ngorok, apa turu ngentut ya tenang wae. Tapi tetep omahe ono gambare si Abdul Qadir. Mbok asli mbok ora pokoke bukti seneng. Angge tak waceni ora Abdul Qadir. Kok dadi ngene. Kadang-kadang aku nak masang iku diarani legitimasi. Ora masang sawane kok gak ngefan. Aduh, kira ditakoki ngono bingung ya. Kalau sering takoki bakul-bakul, kok niki bener apa mboten niki? Jawabku enak, aku kiai wis jawab enak. Pokoke nak seneng wali iku apik. Lah dene nafsiri seneng gambar iku akhire didol. Jare Gus Pak iki asli to. Pak, kena maklar guys. Aduh. Dene ku ngedaro foto Abdul Qadir. Nak pas umat nurani ini tak kok Gus asli tau ora. Dia tak jawab asli keberatan kan. Tak jawab pasti aku didalil opo. Jadi tak jawab pokoknya seneng wali iku apik. Pemene seneng ketua wali. Sebenarnya kan ketuane wali su. Ngono tuh ngomong aja iki asli cara Gus. Sabar. Akhirnya itu nggak balen malih. Jadi sama ngaji Bukhari, ngaji Muslim itu sering lafadz hadis itu diulang-ulang, tapi rawinya itu diganti sebagai bukti otoritatif kalau perawinya itu banyak, sehingga tidak sepi. Bahkan dawe ulama itu masalah khobar. Bahkan lautawa to'a ahlul fiski, tapi ini tidak di ilmu hadis. Saya ulang lagi ini tidak di ilmu hadis. Berita sing disepakati ahlul fiski, misalnya semuanya fisik, yang cerita itu fasik semua, tapi mutawatir itu harus kita terima. Misalnya khobar tentang adanya Amerika itu kan ada, padahal yang cerita kita mungkin orang wisata, mungkin orang yang nggak sholat. Ini menyamain sepak bola itu kan mungkin orang nggak sholat atau bahkan non muslim, tapi kamu percaya kan anak dunia babe, ono Lionel Messi. Malah ra percaya nak pemain bal musadat malah ra percaya kan? Ora percaya. Ada orang kira ngene iki kan cara pemain bal internasional kan lho kok piye karepe. Wah. Kiai iso kasut ternyata. Oh, kali guyone iku kasut iki. Karena nggak bisa dibendung kalau khobarul fusak kalau itu mutawatir. Kan tetap kita percaya. Nyatane ya ono tenan apa? Nah misalnya ke kabar sing diterima iku ngendikane kiai sing siko iku sing ora tau maksiat ngene-ngene. Ya ora Ronaldo kiai sing ngono iku kan karo Ronaldo.
Terus takoki, "Mbah, wonten babe, sapa iku, Cuk?" Malah repot. Iku wong ndi ngono. Apalagi wong soleh. Wong soleh apa kabari wong fasik sing mutawatir saja kita terima. Nah tadi ada otoritas apa? Otoritatif apa? Mutawatir. Yang cerita itu banyak. Nah, itu di luar ilmu hadis. Terus kalau terus nang. Qalu fi hadisi Muhammad Malik fayasuddu hadza wa suddu. Tadi kan fayuridu hadza wa yuridu hadza. Sekarang riwayatnya fayasuddu hadza wa suddu hadza. Fayasuddu mongko mingo nolak maknane mingo hadza suddu hadza. Makanya Sufyan Ats-Tsauri nanti ngendikan bohong kalau orang seorang lagi bohong kalau orang cerita riwayatul hadis bilafdi. Makanya terus kiai Jawa kalau ngelafatkan hadis kadang-kadang ditutup au kama qol apa? Au kama qol atau yang kayak di daun Nabi karena beliau takut yang dilafatkan itu gaweane ndekne no? Gaweane ndekne. Makanya biasanya beberapa kiai sing ikhtiyar itu ngendikan au kama qol. Tapi cara Sufyan Ats-Tsauri au kama qol itu tidak mendesak Gus Ais karena alasannya dari awal itu rawi rata-rata bil makna. Buktinya dari riwayat fayasuddu hadza wa yasuddu hadza. Yang satu fayuridu hadza wa yuridu. Jadi ya sudah sebetulnya nggak bisa dihindari. Makanya terus ada kaidah kalau hadis boleh riwayat bil makna yang nggak boleh itu Quran. Kalau Quran nggak boleh lafadznya diganti muradif meskipun semakna nggak boleh. Misalnya ihdinas siratal mustaqim tidak boleh misalnya kamu ganti dengan yang semana dulana bila kan maknanya petunjuk nggak boleh tetap harus ihdina nggak boleh diganti misalnya apa dulana. Tapi kalau hadis banyak misalnya di hadis ya yang sampai napal ini husnudon makso misalnya man salaka tariqan yaltamisu fi ilman kan ada yang man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sing mbok apali kan ya, lumayan ana sing diapali kan itu jelas ya man salaka tariqan yaltamisu ilman. Tapi kan ada yang riwayat yatlubu fihi ilman. Itu kan banyak yang apa riwayat apa bil makna. Kayak ini fayuridu hadza wa yuridu hadza, yang satu fayasuddu hadza wa yasuddu hadza. Hadatsana Muhammad bin Rafi' hadatsana Muhammad bin Abi Futek akhbarana Dhahhak wa Ibnu Usman an-Nafi' an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqul min ayajura ento ngeneng sapa mukmin akhau ing dulur mukmin fauqa salasati ayyam. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id hadatsana Abdul Aziz wa ya'ni ibn Muhammad anil Ala an Nabi an Buran qol la hijrata ba'da salasin. Ora ana ngeneng. Tulisane kok la hijratan. Hijrah nopo hijrah terus jenengan sak karep-karepmu. Sing jelas maknane itu mriki mboten hijrah meninggalkan bumi jelek ke bumi yang baik. Tapi maknane apa? Ngeneng napa? Ora ana ngeneng sah iku mujud ba'da salasin sause 3 dina. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikan ana bisita ana aras ana birra ana Rasulullah qala iyyakum wa diya sira kabeh wadana lan nyangka. Fa inna dzanna mung satene nyangka iku akdzabul hadis, iku goro-goroe omongan. Ya jegeman suudon iku elek-elek omongan karena tadi andekan Anda posisi yang disuudoni juga enggak mau kan? Enggak siap enggak mau. Misalnya gini, contoh paling mudah itu begini. Ana wong rambutnya gondrong terus tatonan. Terus melete, nyongkomu kan wah ora salat subuh. Jebule salat ngimami kowe. Yo kan yo sah wae, kan kalau hubungane gondrong berak salat. Tapi terus kowe di khayal dhewe gondrong identik ambek ora salat. Lah kan gawe-gawemu dhewe. Memangnya ada aturan wong gondrong mesti ora. Memangnya ana aturan wong tatonan mesti ora. Misalnya gini, ada pelaturan Allah Mahfud. Siapapun yang tatonan dan gondrong pasti tidak. Kan tidak ada aturan itu. Itu imajinasi Anda. Bodoh, terus ana wong dasinan kelimit apa-apa. Wah ini pasti orang hebat, orang parlente, orang kredibel. Jebule tukang dagang pinjol misalnya. Kan itu ya sudah kalau enggak terbukti kamu jangan menghukumi ya, Pak. Kalau enggak terbukti jangan. Ana wong mlete ning warung nyuwingkrang rokokan, petita-petiti. Kok sangka mlete, jebule nglalekno utange. Ternyata itu cara dia untuk melupakan problemnya. Mulai Allah seneng. Apik jong oleh ngelalekno kok ngono wae. Ora dugem ora narkoba, mau modal nyingkrang ngono wae. Soe, jebule Allah belo. Tapi kowe darane bocah kok mletene ngono. Lho kula bolak-balik cerita. Bapakku
Bapak kula Kiai Nur Salim, guru kula Kiai Memun. Paling seneng wong Blitar. Kula ini janggal. Bangun cek seneng wong Blitar. Bapak wis pun ambek wong Blitar. Suatu saat kula wis meh kiai, orang kiai teh meh mendekati. Aneh-aneh not kok. Kadang ya ora takok tapi bangun cerita dhewe. Bapak nggih, kula kan bapak kula pancen unik. 2005 bapak wafat. 4 bulan sebelum wafat nili kula teng Jogja. Kula tesih teng Jogja, tesih merantau teng Jogja. Mulai cung genteni aku terus pas itu ya insting kula bapak badhe wafat. Dia cerita itu. Kira sebab aku seneng wong mlete. Napa? Aku cocokan mbek Mbah. Wong melarat iku nak ra mlete kuwi melarate malah nyoal pangeran repot. Nak is mlete no lali nak dene melarat. Ternyata aku yo basise iku ben itu mbek kodok kodar. Jadi kiai ngelola kemleteane dadi religius. Ono wong mlete, melarat, ono tambane melarat, nara melarat gak dadi berita, iki kan sing melarat kan gak dadi berita. Setengah 6 wis ngopi ning warung, ngopi rokokan. Meno yo utang barang. Aku kan sering tidak melampah-melampah bapak. Delok ya, aku sing kiai urung mesti iso sarapan yamin. Ibumu masak iku sarapannya 7:30. Iki wong melarat sarapan 7:30. Semua itu yang warung nyengkrang. Takut ibu bapak enak aja gak jadi kiai amin dadak wiridan barang wes ora kiai banggane pop enak aja ra dadi kiai namanya dadak wiridan bareng. Tapi jadi bapak itu cara dia nompo kodok dari nah maksudnya sing husnudon, soalnya dalam kemelitiannya itu ada barokah. Sementing aja misoi wong, aja meliti nyingkrang-nyingkrangi dhewe kan ora modal. Sing ribet nek misoi wong kan. Ya dadi wong kudu legowo. Bangun ki sono mbek meliti alus nih. Nak dora meliti eling melarate terus gugat pangeran malah repot. Kenapa ya Allah kau bikin saya begini? Kenapa? Kenapa orang lain kaya kok saya enggak? Susahnya apa engkau bikin saya kaya lo kok malah? Mulai itu malah orang rokok saler mulai itu ini. Mau anggar sekomat diusap-usap noning pagar masjid. Lah aku mulai salah, ngusap-ngusap noning mau ada sampah kok. Nah ya nunggu saja nih keliru nih. Nak melihat ini bener loh, penting itu. Ya mana iya kumbadonna fa'inadonna agdabul hadis. Karena tadi korelasi yang Anda ciptakan itu tidak sesuai faktual ya. Salah korelasi yang Anda ciptakan tidak sesuai apa? Faktual kayak tadi. Ono wong gondrong tato terus gue nebak ini pasti tidak sholat, hubungannya apa? Kan tidak ada hubungannya. Ono wong nitit terus tumbuh anggap itu mesti kredibel. Boleh umroh bodong kan gak ada hubungannya. Artinya ya kabeh nak ana buktine ndak ada. Nak ana buktine ya sudah 3-0 ya. Wah gue ngaji ini terus tak sultan, gue mesti lari ke bojone. Senajan nyata kan harus diomong dok. Yes, gak usah sultan terus ngaji ya ngaji. Ngene iki jenenge ngaji. Ora usah distatuskan ya ngene iki ngindari bojone ora usah. Ngaji ya. Senajan to natijae iku ya mau. Ya iya kumbadzonna fa inadzonna. Ya contoh paling gampang itu malaikat. Kalau mau coba kitab Fathul Bari, termasuk yang kemarin tak bawa ketika ngaji di Pak Kures, di pondoknya Pak Kures. Menuso itu ya menuso, tetap dendam, mangkel. Yang gugat kita jadi khalifah itu kan malaikat awamul malaikat. Sama lagi awamul, bukan Jibril, bukan Mikail, bukan Israel yang gugat. Kenapa engkau bikin manusia yang potensi itu atas alufia, mayusitufia, wasfikut. Terus walhasil itu Allah nggak terima. Nah, di antara nggak terimanya Allah itu ada malaikat yang disuruh jalan-jalan di bumi. Innalillahi malaikatan sayyahina fil ard. Ternyata apa? Ono wong istighosah, ono wong go Bukhari ra paham. Ono wong go Sahih Muslim. Ono ra paham melok guyu wong do ngaji. Malaikat sing iki dikanan mbek pengenan. Delok lek kawulaku, donya aku bek syahwat. Niki teng kitab Fathul Bari mboten gawen kula. Donya aku bek syahwat, ana saweran, ana macam-macam. Kok bawa Bukhari?
Gak iso ngomong malaikat. Mau sempat ngomong ini, tapi kan buatan kabeh niate apik. Wis larah dari pengiran. Gak lah, humul kaum mulai skobihim jalisum. Wong gabung tak sepuro kabeh. Wes paham ora mau kayak gabung sepuro kabeh. Nah, iku jare Fathul Bari komentari lucu. Mergo Allah jek mangkel digugat gawe Bani Adam. Mana Allah ngetokno nang Bani Adam sing go Bukhari ngalor gitu. Pak cocok iki. Sampeyan arep kok golek ini Fathul Bari bab kitab da'wat sing innalillahi malaikatan iku satu. Wah, cocok. Jadi justru ini pembuktian bahwa Allah nggawe manusa ora kok mau gawe yusidu fil ard. Tapi yaqra'ul Bukhari wa yaqra'u Musliman semua etap lah apa? Top wae ngene kok ngaji yo guru. Lho dhisik sahabat soleh kan wajar ditunggu di Sayyidul Awalin wal Akhirin. Saiki mau ditunggu Mudin. Mudin kemenak penyuluh kiai dukun. Kiai makelaran politik ngono wis kasil lho. Ya kiai sing soleh kok kena dihitung. Sing soleh tenan. Sebab sing nunggoni agama zaman akhir. Kiai dukun, kiai politik, penyuluh. Ngono ku ya wis cukup, apa? Dite kiblate ya madhep ngulon ya apik. Salat zuhur ya 4 rakaat ora 5 wis kaya. Luar biasa kan itu. Apik lah apik caraku. Sing jelas tesisnya malaikat dugaannya ataj alufiha mayusitu fiha sibuti. Itu ndak benar. Paling ndak semuanya benar. Terus Allah gawe beberapa manusia sing ora ngene. Allah jaga trimo malaikat kon delok. Delok ning damaran wong go sokeh muslim. Paling ora sih takok tapi fotokopi Gusti. Wes lah apa? Lah. Fotokopi lah. Betul lho. Sing repot nak malaikat takok, mboten urun fotokopi. Masih awal malah duka. Malaikat bakas duit. Ya mungkin sing gadah kitab Fathul Bari golek teng kitab da'wat ketika ono innalillahi malaikatan sebagian riwayat fadlan itu atau sayakhina fil yaltamisuna majalisad dzikri wa fi riwayatin khilaqal dzikri. Terus ditakoki mbek pangeran, piye opo kawulaku? Pancen pangeran jarak mergo iki rodok malaikat sing tahu tahu rodok-rodok seudon iki. Utawa dikon nerangno sing rodok-rodok apa seudon. Terus jawabe malaikat iki yusabbihuna wa yahmaduna wa yukabbiruna. Lah pangeran takoke unik. Wahal ra'auni. Kula jak apal hati. Wahal qalullah. Lho kok iso maca tasbih gua aku padahal gak roh aku. Roy penyanyi dangdut, roy macam-macam. Ora roh aku kok maca tasbih. Gua aku. Padahal ning dunya bulet e ngono iki. Oleh muni bulet kok do fase. Fakih falau ra'auni. Terus pangeran takok. Kaya apa nak roh aku langsung. Malaikat kan kondang roh aras. Lauro auka kanu asyaddalaka ibadatan wa asyaddalaka tasbihan wa aksaru. Pokoknya andai kan melihat engkau, wah ibadahnya ratrimo ngeten. Top lah pokoknya. Wa aksaru laka tasbihan. Buatan roh langsung mohon Gusti nak sholat tasbih suwine ra karuan. Pemene pas gak ada utang Gusti. Wah top. Jam-jaman Gusti nak pas utange kuwadah Gusti. Tanjan kula ngakoni tenan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam top. Jajal ya. Mendakwahkan dat yang tidak bisa dilihat nang sukses. Cara kula Abu Jahal gak sukses wong kok nyembah Lata Hubal kan barangnya ketok. Masih gampang lah nyenengno barang ketok. Paling enggak ngerti wah Hubal unik ya. Ukirane ku apik paling enggak kan ya iso lah terus. Iki kan cara kasarane iku menjual sesuatu yang tidak kelihatan. Lu nak gak wong kodang gak iso. Kaya aku nyponsorno kowe nek kowe sampean mapan kan yo angel. Wis barang ra ketok aurane gak ono Mas. Ora ana feng shui-ne apa? Apa? Hoki ora ada hoki. Ora aku kodang ta. Lan kula setuju cara gelar Sayyidul Awal Akhirin pancen logi. Lu jajal wong jahiliyah didakwakan Tuhan yang tidak bisa di
Mula nanti diceritani konco-konco sing kerja teng luar negeri, teng Korea, nak cerita lucu. Dia itu punya majikan yang toleransi beragama. Nah selama ini nyolong-nyolong sholat, nak wae duhur udah nyolong-nyolong jam makan. Nyolong jam makan antum. Kan WC ini kono kan api-api, jadi iso kena gopo sholat. Terus majikannya ku roh. Barang roh sholat ya sholat kayak kue sholat madem ngulon sholat normal sholat. Ada kiblat maksudnya kok nang Korea ke madem ngulon. Anda Muslim, iya. Ya sudah kalau kamu beribadat perangkatnya apa? Tak carikan. Bareng pas dongo didelok dhuwur, kok gak ono arcane, gak ono. Dia itu gak biasa ada agama yang gak ada benda. Agama-agama yang lain kan ada bendanya. Buddha, Hindu, apa kan ada benda tak kok. Saya nyembah Tuhan. Lah iya, saya belikan ya mesti. Ini kisah nyata. Jadi dia nego sholat itu ditunggu nih di pelengak dhuwur nih. Mereka selama ini dia roh agama yang lain itu. Akhirnya diterang Tuhan saya itu enggak lam yalik, wa lam yakul lahu kufuwan, manduk. Dan artinya kayak apa susahnya Nabi mengajak orang pada sesuatu yang enggak bisa. Itu hebat betul. Tapi yang nanti saiki sudah 1444 gampangannya. Itu kan tok. Undang ya jadi maulid itu orang juga harus berlatih begini. Mana kalau balik matur maulid itu dono ngajinya biar orang tuh tahu kualitasnya Kanjeng. Kita sepakat lah selawat tuh ganjaran kita sepakat. Tapi mbok yo tambah yo kok ngaji supaya orang tahu kualitasnya Kanjeng. Jadi di hadis sahih itu memang Allah tanya, wahal ra'auni kok iso maca tasbih ning aku ora roh. Dari malaikat laura au kakanu asyaddalaka ibadatin wa asyaddalaka tahmidan sak teruse wa aksarolaka tasbihan. Kalau melihat engkau Gusti, wah ngalang-ngali kula Gusti. Betul kok ndelok nyun sewu wong toriko pas istighosa nangis. Nak kowe ra iso rai-rai ini kira iki tas belum. Ngono ku butuh hidayah tuh. Yo nak iso, ayo. Tak mulai pimpin ya nak iso rai-rai. Sing pimpin iso. Ora iso. Butuh diutang niku kanggo ngene-ngene iki. Nggih, butuh apa? Wah. Wala tajassasu lan ojo neliti salah wong liya. Tajassus maknane temen iki niti elek sira. Jadi tenggene kitab Mbah Fauzan niti elek apa niti. Iki kesulitan bener nggih. Niti. Niti elek makna ngono. Mbah Fauzan maknane katose nak mboten ngangge petelot nganggo mangsi mentek. Terus ikan langsung mentek ya. Petelot apa mangsi mentek iki? Hah? Lah yo nak sing mangsi gantek kan gak ngene sing ngarep-ngarep kan. Mentek Gus saiki ngopo? Hah? Tapi nara mentek kan jero lho kandhane wong tuwa kok. Nah iki tetep mentek yo. Jelas apa? Mentek. Ngarep-ngarep ora Gus apa? Oh iki lho buktine Gus Ais. Bagi diulang ya. Lho iki kenapa iki? Aku putu asli aja dadi ngerti. Niti elek. Wala tajassasu padha man wala tanafasu lan aja saling munafasasi. Ya misalnya kowe di tangga tumpakane ijang tuwa ya terus langsung mbok saingi. Ya inovarifon sakake. Aja langsung kapan-kapan ra apa. Misale ana kancamu bojo sitok saingi bojomu loro. Ya buah bareng ngono Pak. Bingung ngomong akeh. Jali yo ya ora apa-apa, paling yo hasilnya piring. Hasilnya apa? Piring diantem piring kok nangis kesuwen peso. Wala tafasadu aja saling fasad sira kabeh wala tabaghadu lan aja saling
gedeng sira kabeh wala tadabaru wa kunu ibadah istan hadatsana Qutaibah bin Sa'id bin Abdul Aziz an Ibnu Muhammad an la nabiyyan biro Rasulullah la tahjuru jeneng sira kabeh wala tadabaru wala tajassasu wala yabi. Dan ini wonten tambahan aja tuku sira ba'dukum ala bai ba'di. Maksudnya kalau transaksi sudah luzum itu enggak boleh dindah, tapi syaratnya sudah apa? Luzum itu enggak boleh dindah. Misalnya ada orang beli Innova 200 juta deal, sudah deal ya. Kowe ora oleh muni tak tukune aku 220 enggak boleh. Kalau sudah deal ya itu enggak boleh. Hadatsana Ishaq bin Ibrahim akhbarana jari an Amal Samsulan bin qala Rasulullah la tahasadu wa la tabaghadu wa la tajassasu wa la tahassasu lan ojo sami manane wa la tanajasu nek kuno maknane banjet apa? Banjet itu begini. Rungokno Mas Hari, cerita kuno banjet misalnya saya mau beli mobil ini 20 juta. Nah, si bae itu punya orang yang disuruh ngenyang 30 juta. Nah, itu ngomong-ngomong ada apa? Banjet. Ya saya ngenyang Innova itu misalnya 100 juta. Terus ada orang datang, wah aku wani 150 ya. Coba ya. Coba lah. Udah ketok pelaku nih. Oh di provokasi ngono wis kadut. Jan gak profesional. Yo, iki kono banjut gitu. Ki sarang, ya oh banjut. Banjut nak cara ki sarang banjut. Nak cara kene apa? Maksudnya kue combe apa piye wae? Di kula terangno nggih cara madzhab Abu Hanifah banyu iku ora iso najis. Wis pokoke banyu iku nyucekno dadi ora iso napa? Najis. Tapi kalau dalam madzhab Syafi'i itu air yang tidak sampai 2 kolah. 2 kolah niku ukuran 1/4 itu sekira-kira 1 meter persegi. Berarti kiri kanan atas bawah niku napa? 1 meter niku pun 2 napa? Kolah. Niku nak cari Imam Syafi'i jika air sebelum 2 kula itu kena najis sedikit rubah atau tidak rubah najis, nggih. Tapi kalau terlalu banyak meskipun kena macam-macam tidak nopo tidak najis. Terus ila mata ghayyara kecuali yang rubah. Di misalnya ada limbah, ada kubangan besar gitu yang beribu-ribu liter tapi kok warnanya sudah warna coklat ya kayak tinja macam-macam itu dihukumi nopo? Najis. Tapi wis macam-macam malah mazhab dalam air. Tapi saya pastikan itu mazhab ulama. Saya pastikan itu mazhab ulama. Kalau teks hadisnya begini nih. Monggo nak jenengan ape latihan ijtihad. Kok menyesatkan ya ora apa-apa, sementing ini latihan. Jadi di Madinah, ini hadis di Musnad Ahmad. Di Madinah itu ada sumur, bukan sungai loh. Saya ulang lagi sumur, bukan sungai. Kalau sungai itu konotasinya kan luas, panjang, mengalir. Ini sumur, bener-bener apa? Sumur. Sumur, ya gedene sumur enggak sepiro. Nabi itu wudu di situ, terus diingatkan ya Rasulullah, itu sumur dulu zaman sebelum engkau datang, sebelum ada Islam di sini, dipakai pembuangan jifah, batang anjing, dan nyuwun sewu kotoran orang haid. Ya kotoran orang haid. Terus saat itu Nabi ngendikan alma tahurun la yunajjisuhu syai'un. Kata Nabi yang namanya air itu menyucikan. Tidak pernah bisa kena najisnya. Alma tahurun la yunajjisuhu syai'un. Terus Nabi wudu. Ya sudah begitu. Ya sudah begitu sampe rasa bojiro-jiro no. Alhamdulillah hadisnya ngono. Ya kan ya, paham kan ya? Nah. Mana sampean ditangkleti. Kulon sering ditanya sama orang-orang Jakarta, "Gus, saya ini punya air langganan PDAM. Itu dikelola dari sungai ini. Padahal sungai ini mulai tinja sampai sapi tank macam-macam ya ke situ semua, Gus. Terus enggak baunya karena kaporit. Itu gimana itu, Gus? Suci ndak itu?" Terus saya tanya, "Lah kamu pakai ndak?" "Ya sudah pakai, tapi tetap tanya hukumnya." Itu kan seperti yang di Jakarta itu kan misalnya yang diolah itu kan sungai macam-macam tuh, Gus. Lah itu yang limbah keluarga ya kalau terus mungkin ini barokah sekilo tutup ngangge Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.